Tsika jeune zany izy koa hoe misy tanjogno agny ohatra hoe na hoe misy raha hainao raha io hainao ohatra hoe anao mahay magnano sakafo na hoe anao mahay mihirana anao tsy haiko na mahay magnano ino fa karaha ninazy zany magnano sakafo de za zany misy olo namoa zany misy olo zany tafarako nenagna hoe ataovy raha efa vitanao anao zany de mila tanterao le koa managna moyen anao magnatanteraka azy de atao. Araka litantsika zio ty dia hatso amin'ny les plats du monde no misy équipe-ny Point Carré magnano mbola tsara antsika jiaby de tokoa moa antsika dia hitafatafa hiaraka amin'ny chef Cindy le dia saint izy atao chef zay kaiky chef izy nianty satria izy no agnisan'ny gérante sady propriétaire ny les plats du monde. Miarabanao Cindy magnano merci anao zahay nandria zay ny atao amin'ny Point Carré mbola tsara. Magnano mbola tsara Jean-Luc de magnano mbola tsara anareo diable le mpagnaraka Point Carré de tonga soa atao amin'ny les plats du monde. Les plats du monde zay moa sandeha nandalo taty Tanjombato de nety ty toeragna ty de nafinaritra de nidriky atony amin'ny fotoagna zay ty zay. Aroa moa zavatra tiako mba ifampiresantsika eto io voalohany makasika ny les plats du monde makasika ty restaurant ty fa mialoha zay koa agnisan'ny maliagna zay koa ny tiainy ataoko hoe ny parcours makasika ny Cindy manokana izy koa tsy mampagnino anao ka tiako aviagna voalohany amin'izay Cindy olo aveza satria rehefa mizaha menu nareo tiatra somary fangaro ihany izy raha tsy madisy aveza zay ampifandragna avy Fatou Sofia mpifandragna fa nianatra koa fa tam 11 ans teo zany nianatra Tamajunga fogna amizay zavy amizay nanambady de zay vao mifindra Tatana amizay de zay amizay nanokatra les plats du monde. Azo lazaigna hoe Cindy tafidriky le raiky antsotsika amin'ny fotoagna zao ty le hoe jeune entrepreneur izay de tiagna viagna aty ve efa nofinofy rango faela sa hoe sanakona aviany hoe hevitry fa eo fa za nangona agnabiagna restaurant zay izy efa raha mbola hely fa tia magnano sakafo fa tia mahandro tia magnino misy fotoagna za zany mianatra Majunga de mandeha magnano vacances amin'ny mamako mpifandriagna de koa fa tonga mpifandriagna amizay ohatra hoe magnano sakafo za de papako mihitsy mako piteny hoe haiko ny nagnano sakafo ty asa tanagna Cindy ty de mamako zany le minenagna zanakanahy boka nagnano azy de tsara izy ke fa igny koa za igny any ratsy misy raha karakaraha fô de za amizay efa misy raha ataony mamako zany hitako mamako tia magnano sakafo de za koa tia magnapody de za amizay koa fa tonga Tamajunga nafaka baka mbola nianatra zavy amizay nanambady za koa fa nanambady amizay raha foza koa mako mahay magnano sakafo fa plutôt sakafo karany nenazy fa neny mamako zany gasigasy de za amizay koa fa nanambady zay mipetraka Tana za koa fa mipetraka Tana amizay za magnano antragno fa za magnano sakafo magnino fa tamin'ny corona amizay nisy tsy niasa boko de tsy haiko amizay ino raha ataoko antragno de za hoe zaho zagnano en ligne fogna ohatra hoe magnano sambosa de misy olo micommande atao en ligne zany de misy magnantso de vadiko amizay tegna mibooster za hoe magnino koa magnano resto magnino na raha hainao ne magnano sakafo ataovo de zany hoe za hoe tsy tegnano fa vadiko zany tegna mipousser za hoe ataovo izy koa zany tegna hoe ohatra hoe nagnatanteraka le nofinofy le izy efa taminahy fogna fa izy ny tegna hoe ataovo iny hainao magnino na tsy magnano mipody mianatra hely resaka cuisine anao naveo nambarany zany manokatra resto de izy tegna nandresy lahatra za hoe ataovo i raha hainao de ataovo de zay aveo de nanokatra les plats du monde. Dika zegny vita amin'ny vosera tamin'ny taoko feno sokafany non efa tagno raiky zay nisokatra tagno raiky zay nisokatra fa za mbola tsy plus olo Tanjombato zany tegna mahay zay olo hitanao le olo miasa amin'ny banque miasa amin'ny Jumbo Score miasa amin'ny magnodidigny amin'ny reto tegna mahay hoe misy les plats du monde fa efa taogno raiky zay nisokatra aka 2 ans amin'ny ty tagno ty mety misy olo zay ty mizahantsika izy magnotany hoe aiza exactement le toerana Tanjombato aiza koa somary azaventsika ho an'ny mpizahantsika le toerana misy les plats du monde Tanjombato ankeny eny juste misy pont sanifère misy sanifère apita sanifère misy pont vao miala pont de à droite à la jour en arrière avy amin'ny pont zany de à droite
dia les plats du monde fa izy koa avy amin'ny jumbo score ambany ery ndraiky lasa à gauche andreo miakatra amin'ny jumbo score dia à gauche ikoragna resaka aristotelitsika amin'ny ankabeny baka hoe fa za ty amin'ny tany hoe tsy mampavozo ve hoe indrindra le volagnagnao izy hoe tamin'ny fotoagnany nandalo ny crise mondiale toe resaka covid igny dia amin'igny zegny anao napakevitra fa ofa bigniafika amizay le raha tsy mampavozo ve le hoe misy lancé amin'ny resaka projet karaha zay ho anao manokana za manko matahatra satria za manko zany zatra niaka niasa tamin'ny vadiko fogna miaka miasa zay izy nagnano pièce mais pièce za tandremo anao sao dia za malaingy mais pièce zay zany niaka niasa nagnano pièce dia aveo za be voka zanako dia mijanona an-trano satria be voka manko anaty andeha tsy mandeha dia mijanona an-trano dia za zany ko tsy niasa hoe za raiky miasa hoe ndao ataovy fa izy ny parent eo i vady koa zany izy tegna izy fa zatra miasa izy raiky raha amizay izy raiky dia izy zany tegna force be hoe ataovy koa misy problème za eo donc dia lasa tsy managna lasa matoko-tegna amizay na hoe misy olo afaranao ao dia anao amizay magnano azy dia izy zany tegna hoe za zany misy problème dia fa aminazy dia zay lasa hoe tsy dia le tagno araiky voaloha zay sokatra matahatra na stressé be ohatra hoe misy raha tsy mety sakafon'olo misy raha stressé be anao hoe matahatra fa aveo izy kofa lasa misy expérience manko anao misy expérience dia izy amizay sy fa mandeha ho azy amizay idirako amizay makasika ny les plats du monde inona tonga le agnaraka ny voalohany hoe les plats du monde fangaro zay le tenen'ny Jean-Luc teo hoe comme za carte zany fangaro be planète tegna misy plat gasy misy hitanao karazagna plat maro be donc natao hoe les plats du monde aveo zay tsy magnavaka olo zay tonga aminay aty voaray tsara na karakory paozina avy agny na karakory paozina avy agny anao voaray tsara fogna sakafo zany varie be zay tsy magnavaka olo zay tonga aminay eo dia zay hoe les plats du monde zay natonga izy hoe natao hoe les plats du monde ny magnaraka zay izy koa malegny le agnarana zegny tena tafandiniky hoe mety misy sakafo ataontsika hoe any bazaha maro samihafa misy ao mety misy sakafo gasy fa mety koa tafandiniky hoe izy igny boaka amin'ny faritra Sofiagny dia zay mety misy ataontsika hoe sakafo mampiavaka amin'ny faritra koa zegny agnaty zegny ao misy aminay zao misy samotraka koa olo boaka faritry samotraka ino zay izy io hena andrahono 2 jours na mahandro hena io malemy tegna malemy be le izy koa olo avy aminay dia mahay zany edy olo mpifandriagna jiaby mpifandriagna mantsara antsoy donc mahay samotraka zany zahay zay magnano zany za zany hoe sakafo mampiavaka zay avy aminay kany samotraka dia igny nataoko spécialité nay mihitsy hoe samotraka hena andrahoigny tena malemy dia izy tsisy fangaro tsisy tomaty fa juste tongolo lay atao agnatiny ao sakaitany sira dia ambelana amizay izy andrahoinao karaha andro gasy fa izy koa olo tany izy mety hoe mitovitovy amin'ny varanga fa tsy tegna mitovy amin'ny varanga misy raha mahasamihafa azy varanga manko aminjareo aketo misy roa misy varanga le endasiny misy varanga le ajanona izy andrahoiny fa izy mitovitovy amin'ny varanga fa misy raha mahasamihafa azy fogna zay le mahava aminay avy any azy misy mahasamihafa azy fogna karaha za mbola anty mbola nangala enaritra fa magnaraka za mbola agnandragna raiky zay koa dia ny magnaraka zay koa hoe rehefa navitaty za dia mahita satria ny tagnatin'ny eritreritro koa mahita madame Cindy zay tonga zany kaikanao koa chef Cindy dia anao zay tsy vitany hoe anao tompo dia tonga anao eo amin'ny 15 fa kenao koa sady mirikarika mikarakarany amin'ny lafiny lakozia dia zay midika mihitsy hoe anao mihitsy no mpandoky koa zay volagnako izy mahandro izy aty za mihitsy magnano mise en place nay jiaby bon za tsy nenagna hoe jiaby fa amin'ny ankapobeny za ekipako magnampy tegna magnampy za ekipako jiaby magnino fa za zany karazana olo tsy afapo koa tsy olo jiaby bako mahay mahandro olo jiaby vandiko amin'ny teny hoe ihany tsy mahay mahandro samy mahay mahandro olo jiaby fa tsy mitovy tsiron-tanagna afaka mamako mahay azy hoe tsy mitovy tsiron-tanan'olo samby olo amin'ny tsiron-tanagna anazy io koa saiko hoe ataovy koa ny samotraka io anahainao magnano samotraka io fa ndraiky izy koa ohatra hoe ko za mihitsy magnano azy misy raha mahasamby zay mahatonga za hoe za mihitsy magnano mise en place nay ena samotraka misy le carpe le malemy fatsikan'ny carpe io
sakafo vaovao koa zay mbola tsy mba somary mazava ino koa raiky zay koa karpa za mbola tsary nahita olo nagnano karpa tsary nihina mamako mpagnano azo tam'izay mbola ino tsaroako mamako mpagnano karpa io andrahoiny izy hela izy mahandro azy fa tsy potiky zay le magagaza tsy potiky tsy nofony zany mijanona nofotra an'igny fogna fa izy hoaninao na tsy mangala fatsikinazy hoaninao miaraka amin'ny fatsikinazy mamako mpagnano igny de haiko nianarako tamin'ny mamako nagnano eradeko de igny koa hitako mbola tsisy mpagnano amintsika atana de nihentiko koa igny zany nataoko mampiavaka zay aminay ato de regny zany za jiaby magnano mise en place regny de équipe anaka zany magnampy zareo ndraiky tegna magnampy magnano brochette za jiaby magnano izy jiaby de dina fagnaraka zay koa rehefa mandeha ato koa mahita ny place masentany jiaby de mahita ny eo an-tany koa tiako mba zavainao any mpizatsika manao koa resaka place ato amin'ny ankapobeny zay magnano brochette ato salle ohatra hoe olo jiaby afaka miditra ato olona ohatra hoe nahina ohatra hoe mihina raha na afaka ohatra hoe olo mihina brochette zareo koa tsy te hipetraka misy moa tsy tian'olo hitan'olo ohatra hoe zareo mipetraka to tsy tian'olo hitan'olo afaka miditra agnatina zay mihina brochette fa plutôt zany nataonay ho an'olona mihina brochette le atokotan'olona mihina grillade zany zay magnano brochette magnano poulet grillé magnano pakopako manioc banane magnano karaha regny de igny zany nataonay atokotany ao de igny zany olona ohatra hoe misy olo ohatra tsy te hiditra agnatiny koa zareo ivelany afaka apetraka ivelany koa tsy petraka ivelany afaka miditra agnatiny fa zareo misakafo de zay midika mibiagna rankomandregny jusqu'ariva de misy foana ny sakafo zay aloha tegna mohatra hoe ohatra hoe olona hisakafo 11h30 zay misokatra jusqu'à 21h zany prise na commande farany zay mandray commande farany 21h fa tsy hoe 21h anao agnatiny ndraiky de anao mila miboaka tsy zany ide tsy zany fa anao 21h afarany angalany commande farany fa anao afaka mbola misakafo jusqu'à 21h30 22h zany max de magnaraka zay izy volanao zay nataony objectif de nisokafo ty raha ty manao koa ny ataontsika hoe ny tanjoko magnaraka ndraiky na makasika ty plat du monde ty mety ino zany mbala ho isy no an'ty magnaraka ty am'taogno vaovao ty soit fa zao sambola mety misy fivoarana maro samihafa de zao tia regny mety misy livraison ato aty oui misy livraison zay magnano livraison zay kartanay zany vao solonay zay aloha le vaovao raha olona mahainay zany tagno lasagna zay tsy kakaty kartanay karta hafa sakafo hafa be hitanay tato fa zay tamin'ny tagno zay nagnanova karta de nagnavo le sakafo le ma spécialité le satsika teo hoe samotra karakara regny de efa nagnova karta zay donc niova sakafonay nay tsara le olo taloha le olo tonga taloha koa misy hoe disodisy fanantenagna ohatra hoe tsy nieritreretinay karaha an'igny afa niova ny fandraisanay olo niova efa nisy expérience zany asa talohan'igny donc niova be am'zay raha jiabynay akato fandraisagna olo sakafo raha jiaby de mbola ho izy fogna zany mbola mitady fogna zany hoe ino agnatsaragna le asa ino raha vaovao mety misy sakafo vaovao mety hiboaka après 1 mois 2 mois fa zay aloha efa hoafa fa afa-po amin'ny araiky zay ny hitaneny amin'ny fotoagna zao ty na ny fandraisagna na resaka dégosy hitany jiaby de maraporagna antsika izy nakarakory agnisan'ny nampirisika zay koa zegny hoe mba nandrenareo ny eto Poincaré ama hoe anao zegny tanora jeune viavy de navita nanagnanao hoe za misakaty de za ty objectif naka izy koa zay ty ho tafavoaka amin'ny fiainagna na koa misy tanjona araka fizavanao izy mba ataoko hoe conseil avy aminao indrindra ho an'ny viavy zegny ataontsika hoe somary hoe mbala mavozovozy izy koa tia hagnano aventure amin'ny resaka entrepreneuriat zany izy atsika jeune za koa mbola agnatin'le jeune atsika jeune zany izy koa hoe misy tanjona agny ohatra hoe na hoe misy raha hainao raha io hainao ohatra hoe anao mahay magnano sakafo na hoe anao mahay mihirana anao tsy haiko na mahay magnano ino fa karaha ninazy zay mahay magnano sakafo de za zany misy olo nama zany nisy olo zany tafarako nainagna hoe ataovy raha efa vitanao anao zany de mila taterao le koa managna moyen anao magnatanteraka azy de ataovy ohatra hoe na juste hoe miainga am'le hely anagnanao ohatra hoe mahay magnano sakafo anao na juste hoe magnano tsy haiko na ohatra le nataoko taloha magnano livraison an-tragno de tao livraison manomboka amin'igny fa le nofinofinao zany za fogna taterahiny ataovy ohatra hoe na misy raha hainao magnano dessin anao ezao karoy atao zany mampitombo le talentanao agny de aboakanao amin'olo jiaby hoe anao capable amin'igny de tsy midika koa hoe viavy tsy capable amin'ny hoe tsy capable magnano raha io mila
mila matanjaka mila force anao ataonao hoe vitako tsy maintsy vitako io tsy maintsy misy fogna misy hoe problème fogna agnatigny agny fa miezaka fogna anao hoe vagnagna mikoragna amin'olo apodiko fogna hoe karaha zaho zany misy chance za managna vadiko izy mitandregny be za magnino za de igny tegna hitako hoe force anakaraiko koa anafitako izy e taloha izy nagnano pièce am'zao izy ny amin'ny restauration no misy izy de hoantsika jiaby mazava ho azy efa nazavainy teo ny toeran'zay misy ny aty Tanjombato ty de reo koa manana ny page Facebook le hoe les plats du monde izay afatsika mahita ireo izay ka mba ny afatra avy aminao hoan'ny olo jiaby koa zegny hoe amin'ny resaka restauration ndraiky mba asaigny reo mba avy maro aty donc magnentigna anareo jiaby zany tonga agnandragna sakafo aminay agnandragna le spécialité-nay olo mbola tsy ako nihinagna samotraka karpa le malemy za fatsikinazy zany poisson coco misy koa zay koa magnano tsaramaso coco miaraka amin'ny hena Jean-Luc magnandragna regny magnandragna sambosa misy brochette misy pakopako donc tsy andisy magnategna zany mampagnategna anareo zay tsy andisy fanantenagna anareo tsirona sakafo fandraisagna ho raisinay tsara zay tsy magnavaka na karakory pozinareo avy agny raisinay tsara fogna anareo sakafo koa matoko za fa mety afaponareo sakafo ataonay satria za mihitsy karakara raha io chef Cindy za tsy chef Jean-Luc za raha haiko izy io natako fa za tsy chef fa alors nagnantony izy tô ndraiky za nagnantony chef nianatra ny raha mbola tsy haiko nagnantony igny chef igny za de nianatra misy raha nianaragna hely fogna tagnatiny tao fa za tsy chef ity chef io tsika magnano chef izao tsika jiaby zegny ny nagnaraka ty piragna nataontsika atao amin'ny les plats du monde igny izay ny nakamo za ty resaka amizareo en même temps koa za ty sakafo amizay koa ka dia avelako atsika fa aloha zay mba hisakafo amizay magnano misaotra tsika jiaby hoano magnaraka koa Cindy misaotra Jean-Luc misaotra betsaka nareo jiaby zay magnaraka voilà merci merci bon appétit tsika jiaby